Nogori niyolo juwan, ó Cunali Arkan, Ruáingattú tolla zan foran. Bismilláhir Rohmánir Rohím. Aijja 17 tarík Februari 2026, Mongolbar. RNN Rohingya News or torfóttu añí Abu Azzam Arkani tamam Rohingya bái boin beggúnore Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijjar hoiekkán beci zoruri hóbor ehón ehón Arkanot ar duniya bórot Rohingyar mutallek soledde halotor uore. Aijjar foila hóbor óilde, Arkanot asé de zalem Nazi Mog bagiye Bústongor elakat lagatar Rohingya ókkolore Mog bagit golaibálla bóliyaré mojbur gorát asé. Goto 15 tarikor mazé yó Bústongor elaka Nara Going Kunafarar mazé asé de kessú Rohingya ókkol héçe Nazi Mog bagir dhai uggúa zaiyaré mitin goijjé, mitinor mazé odhar diyé de elekar fara híyanottú fañs zon Rohingya morotfuain ar fañs zon Rohingya maiyafuain Mog bagiye maiggé, ar ítarare zoldi nal goríyaré Mog bagir mazé gosái dibálla hoi odhar ó diyé. Mongdu Daily News or report mutabek ehón morotfuain maga hom gorí félaiyé de, asóle morotfuain nái. Zeçé e hátkana Rohingya ókkol farat basi asé héçe Mog bagir mazé zobordosti golat de híyanolla kessú Bangladecót dái giyé goi ar kessú oinno oinno fara ókkolor mazé zaiyaré sahara loiyaré táikke, yíanolla ehón morotfuain fara hísafe hom mager ar maiyafuain bicí mager. Ar ehón foijjonto Mog bagiye diyé de odhar mutabek honikka zodi nozaibálla saádde óile 2.5 lak thiañttu 2 lak thiañ, thiañ diya foribó. Maiyafuaindóttu 2.5 lak thiañ, morotfuaindóttu 2 lak thiañ. Ar ehón foijjonto farar mazé morotfuain ókkol asé de híin hom az hom dái dáiyaré táikke de asé. Ar lagatar e Nazi Mog bagiye Rohingya ókkolore zobordosti Mog bagit golaiyaré dhal estemal goríbolla kucíc gorédde yíanolla bóliyaré hás gorí Mongdu Bústongot kessú Rohingya ókkol basi asé de hítara bicí hóufot, dhorot ar perecanor mazé asé de yíano elekar lokal report Mongdu Daily News ot leikké de ettú zana giyé. Yárbaade arekkán zoruri hóbor, goto hailla e zalem Nazi Mog bagiye Nafot doijjat mas saádde héttu dóri loi giyé de kessú Bangladecór manúic ar kessú muhajirin Rohingya kemor mazé asé de Rohingya ókkol. Tokriban 73 zon foijjonto manúic Mog bagiye eri diyé, héçe bútore 1 bosórottú bicí óiye de foijjonto manúic asé, hás gorí Bangladecór manúic. Ar háñt zon foijjonto ziín 73 zonor mazé Rohingya ókkol asé, iíno kessú Mog bagir zulumor zoriya mazur ói giyé goi, ar kessú demak hára, mental ói giyé goi, beca beci zai zulum taráre goijjé de híyan ítarare foóñsai di baade Bangladecór kessú midiya ókkole fusár asár loiyé de iín mutabek zana giyé. Héçe bútore ehón foijjonto Mog bagiye eri diyé de 73 zon manúic ókkol, iínor boyan mutabek ítarare beca beci zai zulum ar mara dóra ar uaicca rakawati goijjé de asé. Mongdur mazé kessú thaim raikké, yárfore Bústong loi giyé goi, yárfore oinno oinno zaga ókkolor mazé nizaiyaré raikké de asé. Ar ehóno eri diyé de híin baade aró 100, 150 foijjonto manúic ókkol ódde Mog bagir hátor mazé bondó asé de yíano yó hoiyé. Ar 2023ot lotiyaré tokriban Arkanot bicí bicí Rohingya ókkolore, hás gorí nojuwan ókkolore e Nazi Mog bagiye bondó goríyaré gaib gorí raikké de asé, bicí bicí mari félaiyé. Ehón Rohingya ókkolore eri dedde endila nái. Ar ehón Bangladecót nuwa hókumot ar bút baade acanokot e Nazi Mog bagiye eri no dede, eri no dedde bicí bicí asé. Todde dóijje de ítarare eri dibo, zane salamote asé de hítarare lagatar ehón foijjonto Rohingya ókkolore, hás gorí juwan fuain ókkolore gaib gorí, kidnap gorí dóri nizai, óiya noiya elzam di lagatar zulum gorát asé. Ar ziín Bangladecór zailla ókkol ar kessú Rohingya ókkol ziín doriyattu dóri nigiyé de asé, hítarare dinor mazé hoyek mottó foijjonto Mog bagiye mara dóra goittó, zai zulum goittó. Ar goto hailla eri diyé de dhái 73 zoinna, héçe bútore aró 99 zon accíl de asé, bakiginore ehón foijjonto eri no de. Endila aró muktalif zaga ókkolor mazé e Nazi Mog bagiye lagatar Rohingya ókkolore ehón foijjonto zai zulum gorát, bon gorát ar mari félat asé. Ar Bangladecór manúic ókkolor sáñte foijjonto endila hálot óiye de óile Rohingya ókkolor hálot e Nazi Mog bagiye hondilla gorédde yián ekkán zinda dolil. Ar ze manúic ókkol cúri diyé dé aiccé dé asé, manúic inor boyan mutabek hondilla gorí taráre zulum goijjé dé híyan tará boyan gorédde, honikké acá nogoijjíl dé zinda basiyaré wapes nizor femilit górot Bangladecót ai faribó dé yían. Ar Mog bagiye beci issá manúic ókkolóre 5 bosór foijjonto ziyól fúnai dil, mogor ehón kessúttu 1 bosór 6 mac ya, yáttu aró hom bicí óiye dé asé. Acanok mazé manúic ínoré eri diyé dé yíano tará beca bicí kúci zahér goijjé. Yárbaade arekkán zoruri hóbor, giyé dé raitor 3:30 baze tunor mazé Camp 5 or mazé arekbar oin dóronor zoriya tokriban 30cán foijjonto Rohingyar kemor gór zoli giyé goi. Yárbaade fanir gari óti aró kemor manúic ókkol beggúlune kucíc gorí hom az hom bicí nuksan nóoti oinoré kabu gorí faijjé dé yíano report zana giyé. Ar ze manúic ókkolor gór duar furi giyé goi ítara kessú niyalai nofaré. Ehón lagatar kemor mazé oin dóronor zoriya manúic ókkol endilla perecanot, dukkót ar musibotot forat asé. Allaró gozob dóilla óiye, fottí bosór cítor mousóm ailé endilla kemor mazé oin dóri Rohingya ókkolottu beca bicí nuksan ó ar lagatar endilla oin dórat asé. Inor fisóttu ducmone sazic goríyaré oin dórai dedde né, ya nize baze oin dóredde, in beggúlun takid goríyaré sailé honókkan lot nofá. Motolob, lagatar musibotot perecanor mazé forat asé. Allaró bicí boro imtihán, hás gorí Rohingya ókkolólla buliyaré muhajirin Rohingya kemot. Yárbaade arekkán zoruri hóbor, e nazi zalem Mog bagiye hás gorí Mongdur elaka Hoillabad farar mazé ziín Rohingya ókkolór háli gór ókkol asé, zetará 2024or mazé nazi Mog bagiye kotol am, jenosaid goijjé dé héttu basibálla buli Bangladecót hijrot gorí aigiyé goi. Héndilla maincór gór duar iínoré ehón e nazi Mog bagiye báñgi suri borbad gorí féler. Héçe bútore sirif gór no, endilla eskul madarasa ókkol aró dhoilla bodhoilla ziín Rohingyar don doulot ókkol asé, iínoré lutmat gorí ar edda hottú tobah borbad gorí féler. Ehón foijjonto Bakka Guna, Hoilla Báñga, iínor mazé bicí bicí háli gór ókkol asé Rohingyar. Ehón e nazi Mog bagiye híinoré Mog bagir dhai farar mazé aiyé aiyaré báñgi féler, tobah gorí féler, hás gorí eskul, mosjid, madarasa, iín óti gór duar ókkol óti. Héçe nazi Mog bagiye sai sai kessú gór ókkolor mazé motorsaikel óti aró endilla bicí kimoti zoruri sóru saman ókkol asé dé asé. Foila híinoré lutmat gorí nizagói, yárfore gór duar báñgi tobah gorí féledde yían elakar local report Mongdu Daily Newsot leikké dé ettú zana giyé. Yárbaade arekkán hóbor, ehón Bangladecór BNP partiye hókumot bañdíbo dé híanor elan goijjé eddilla mikká. Ar ehón foijjonto Bangladecór public government BNP hókumot bañdí baade Bangladecór maincólla nuwa uggúa dour, zibar mazé manúic ókkol cúk cántir zindigi guzara gorí faribó dé niyot raikké. Ar elóm, taalim, ar zetodilla maincór zoruriyat ar maincólla behtor ó dé héndilla hókumot salaibó dé. Hás goríyaré ehón BNP hókumot bañdíbar agottú hókumot hondilla gorí salaibó ar tamam insáf óti loi zetodilla insáni hók ar ehón foijjonto Rohingya ókkole beca bicí ummid raikké dé asé, zendilla Bangladecólla nuwa uggúa dour, nuwa uggúa hókumot ar behtorottú behtor Bangladecólla óibo dé héndilla Rohingyar hálot ó ar Rohingyalla buliyaré bafa sinta gorí zaibo dé héndilla Rohingya ókkole hás gorí muhajiri Rohingya kemot ummid raikké. Ar duniyai bóror mazé asé dé Rohingyar sorbora manúic ókkole ar organization ókkole yó ar dec duniyaiye yó yíanor uore ummid raikké. Zendilla Bangladecólla behtor óibo, héndilla Rohingyalla yó behtor óibo buliyaré héndilla kessú acá ókkol gorédde asé. Fúnaiya buzíya bái boin beggúnoré assalamu alaikum.